Ima tutu, mauliate ma raja nami. Na parjolo sahali mauliate godang ma tutu tadok tu Amanta na martua Debata na mandongani hita saluhutna. Hipas do antong hamuna ro mandapothon hami. Suang songon i nang hami hipas didapot hamuna. Ima di na gabe boi hita tutu marpungu padompak bohi di jolo ni bagas nami sigomgom nasa pangisina di bagasan las ni roha. Nuaeng pe tutu raja nami di naung manungkun raja i di hata ni indahan masak na so sadia i. Raja nami, adong do hata ni na tua-tua na mandok: Marbau tanduk marbau holi-holi. Otik antong ndang pola sihataon, godang ma i ndang pola sipujion. Raja nami, molo pe songon i dope na boi tarpatupa hami maradophon hamuna di ari na uli di ari na denggan on, palias ma i raja nami. Tongka ma i tois na huulahon hami maradophon hamu. Alai dati pe tutu mangkolit hami di na husari hami, lam martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata. Asa lam marlipat ganda na di holit nami tu joloan ni ari on. Sinur ma angka pahanpahanan nami gabe na niula nami, asa boi tutu patupaon nami na lumengket sian on. Di na laho pasangaphon raja i di angka haroan marharoan tu ari na naeng ro. Hata ni na tua-tua do dohonon nami: Sititik ma sigompa, hot ma i di langguna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Suang songon i ma raja nami di naung manangkasi raja i di sitangkas ni parpunguanta di ari na uli di ari na denggan on. Alai raja nami, andorang so huhatahon hami di sitangkas ni parpunguanta, jumolo ma huparsahulihon hami, huhamauliatehon hami ma naung pinasahatmuna, i ma indahan las dohot dengke simudurudur, dengke sitio. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata. Anggiat ma las badan nang tondi nami di na laho ma mamanganhon indahan las na pinatupamuna. Anggiat lam tu tiona parngoluon di hami. Tarlumobi ma di dengke siudurudur na pinasahatmuna, anggiat ma tutu mangudurhon anak mangudurhon boru di hami saluhutna ianakkonmuna, tarlumobi ma di anak nang parumaen nami. Asa anggiat ma tutu i gabe saudara tu daging, saudara ma i tu bohi, sipaneang holiholi jala sipanindak panaili. Hata ni na tuatua ma dohonon nami: Asa bagot na niagatan na tubu di robean, horas ma hami di na manganhon. Marlipat ganda ma di hamuna hulahula nami na mangalean. Raja nami, di naung manangkasi raja i, i ma di siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Asa tangkas ma i tutu ujuan Purba, tangkasan ma i ujuan Kola. Tangkas ma tutu sahat hita maduma, tumangkasan ma sahat mamora. Asa siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan, tangkas ma tutu hami marboaboa. Raja nami, adong do hata ni na tuatua: Ia matoras inna bulu godang, lehet ma i bahenon sige. Magodang inna ianakhon, sitongka ma i matua dolidoli. Magodang inna boru, tongka ma i matua na marbaju. Marhite i antong raja nami, asa tung lehet di angka ruhut ni na pininta ni hita hajolmaon di angka ruhut ni adat, tung lehet ma i tutu bahenon marhot ripe. Marhite i ma raja nami, di ari angka naung salpu i, manguduti ulaonta di naung ro hami mandapothon raja i, di naung marpudun saut hita raja nami, jala na sogot nunga ro hami mandapothon raja i di na mangalap parumaen nami. I ma di naung tangkas hita marsibuhabuhai mamuhai na uli mamuhai na denggan. Jala nunga rap hita raja nami mangudurhon i ma anak nang parumaen nami tu bagas joro ni Tuhanta, di na manjalo pasupasu parsaripeon nasida sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Raja nami, on ma ari na uli, ari na denggan. I ma di na laho manguduti ulaonta. On ma pasahatonnami ma tu hamuna. I ma adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Pasahathon adat na gok ma hami di ari na uli, di ari na denggan on. Asa anggiat ma tongtong pasahat hamu angka pasupasuan tu hami. Tarlumobi ma tu anaknami nang parumaennami. I ma raja nami siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Laos i ma raja nami sitangkas na sidok boti ma raja nami. Jadi songon i ma di hata ni alusan ni pinggan panungkunan molo hita sian paranak. Atik dia adong angka na hurang lobi di angka pandohanku manang na hurang antus, jumolo iba marsantabi. Horas, horas, horas.